A diolch yn fawr iawn I chi am y gwahoddiad. Mae'n gyfle I fi ddod yma I Aberystwyth I jyst I gyflwyno'r cynlluniau I chi, ond gobeithio I ofyn eich barn chi fyd, achos mae'n bwysig bod pobl yn cyfrannu i'r broses, a daw nid jyst ni yn Ffagan sy'n cael y syniadau yn aml iawn yn rhy gyffroes yma, ac yn bwrw mlaen I gwneud nhw, i'w cyflawni nhw heb ofyn cyngor y barn. Wel, beth yw'r prosiect creu hanes yma fel I ni wedi bod yn ei galw I? Wel, prosiect, dyma'r fersiwn swyddogol. Prosiect I newid Sain Ffagan trwy datblygu'n ganolfan ar gyfer mwynhau deall ac astudio bywydau pobl Cymru o'r cyfnod cyn hanesyddol hyd at heddi. A wi yn gweld cwestiwn yn ymffurfio yn eich meddyliau chi nawr, sef yw pam. Pam newid Amgueddfa sy'n hynod llwyddiannus, Ni newydd gael gwobr cael yn pleidleisio gan witch. Ni mae'n debyg yw atyniad treftadaeth, hoff atyniad treftadaeth pobl Prydain Fawr. Felly pam newid rhywbeth sy'n llwyddo I ni'n cael dros 500,000 o ymwelwyr y flwyddyn. Ni yw, mae 100,000 o blant ysgol yn ymweld ar Amgueddfa bob blwyddyn, a mae'n Amgueddfa sy'n anwyl iawn I nifer fawr o bobl. Pam angen newid I? Ond nid peth peryglus iawn mewn gwirionedd fydde trio ymyrryd a Sain Ffagan rhag ofn I ni dowli'r babi mas gyda dŵr y bath. Mae yna nifer fawr o resymau ymarferol. Mae'r orielau yn y prif adeilad angen I hadnewyddu'n rhiennis. Dim ond un sydd wedi newid yn y dros 10 mlynedd ar 20 wedi bod yn yr Amgueddfa. Mae angen gwella'r fynedfa mwyn paratoi ymwelwyr yn well ar gyfer y profiad sy'n ei disgwyl. Ar hyn o bryd chi'n cael eich anfon trwy rhyw dwndis sy'n eich towlu chi mas ar y safle cyn bod chi'n cael unrhyw baratod ac unrhyw ddealltwriaeth o beth yw Cymru, heb sôn am fanylion ble mae Llainfadyn o le mae'r adeiladau mae gyd wedi dod. A mae angen gwella'r cyfleusterau ar gyfer yr ymweliadau addysg. Bod 100,000 o blant yn dod bob blwyddyn, mae'r adnoddau yn eithriadol o wael y gweud y gwir o safbwynt llefydd priodol o statws i'w rhoi nhw. Dyna'r resymau ymarferol, ond mae yna resymau mwy sylfaenol na hynny. Dyma chi Iorwerth Pete, sy'n gobeithio nag yw ddim yn troi yn ei fedd erbyn hyn, ond dyma beth wedodd Iorwerth Pete am yr Amgueddfa, a beth sy'n cael ei adlewyrchu yn yr Amgueddfa. Diwylliant cyfan y bobl oll y gymdeithas na'r genedl gyfan yw diwylliant Werin yn hytrach nag agwedd arbennig ar ddiwylliant rhai Cymru neu Saeson. Ffordd yr holl Gymru o fyw, dyna'n fyr I ystyr diwylliant Werin I ni. Hefyd, mae'n gweud taw gamp oedd nid creu Amgueddfa drysorau'r gorffennol marw dan wydyr, ond Amgueddfa ddefnyddio'r gorffennol I wasio ei oes ei hun I roddi sylfaen cadarn ac amgylchedd iach I ddyfodol I bobl. A digon hawdd i'w anghofio, dwi'n meddwl, pa mor radical fel sefydliad oedd yr Amgueddfa Werin pan sefydlwyd hi. Hi oedd yr Amgueddfa Werin genedlaethol gyntaf ym Mhrydain Fawr, yr Amgueddfa awyr agored genedlaethol gyntaf yn Nilsgansen ym Mhrydain, yr Amgueddfa awyr agored, un o sefydliadau cyntaf yng Nghymru I weithredu'n ddwyieithog, a hi oedd un o'r amgueddfeydd cyntaf ym Mhrydain I roi pwysles ar fywyd beunyddiol pobl gyffredin yn hytrach na gorchestion elit cymdeithasol. Ond bod llawer o sôn yn llyfryddiaeth am Sain Ffagan fel Cymru Fechan a drych i'r genedl, a beth bynnag mae Iorwerth Pete yn gweud fanna, darlun rhannol yn gymdeithasol ac yn amseryddol sydd yn cael ei gyfleu yn yr Amgueddfa.
I ni wedi cael yn beirniadu droio yn y madlewyrchu dim ond rhan o'r diwylliant Cymreig. Gyda thuedd gref at gefndir Iorwerth Pete ei hunan yn y Drefaldwyn amaethyddol. Ac i ni godi yn y digawdau diwetha adeiladau o'r Gymru ddiwydiannol, mae pobl yn dal i feddwl amdano ni fel amgueddfa bywyd gwledig. Ac o safbwynt amser, mae yna rhaniad, toriad artificial braidd rhwng beth sy'n cael ei ddangos yn Ffagan o tua'r ddeddf uno ymlaen a'r casgliadau archeolegol sy'n yn yr amgueddfa arall ym Mharcyteis. I ni mewn peryg hefyd, dwi'n meddwl, o golli perthnasedd i'r oes ei honni. I ni wedi colli'r elfen radical yna. Mae'n lle rhy gyfforddus i bobl i fynd. Mae pobl yn dod i Ffagan gyda'i plant a'i cwn jyst i gerdded rownd y parc, a does dim byd i brocio'r meddwl nag i wneud iddyn nhw feddwl am ei hunaniaeth na Chymreictod na dim byd arall. Ac i ni mewn peryg, dwi'n meddwl, o wneud yn union beth mae Iorwerth Pete yn gweud yna, sef yw creu gorffennol marw, falle ddim dan wydyr, ond os nag i ni'n dal i adlewyrchu i fod yn ddrych i'r genedl a dangos symud, nid jyst darlun llonydd, i ni mewn peryg o golli'r perthnasedd yna. Felly, hyn sy'n allweddol i amgueddfeydd awyr agored erioed yw taw amgueddfeydd am bobl i nhw. Dyma i fi yw hanfod Ffagan, a dyma yw hanfod y cynlluniau sydd dan ni ar y gweill ar gyfer gwedd newid Ffagan. Mae'n wahanol i amgueddfeydd eraill amgueddfa Cymru yn hyn o beth. Enghraifft, mae'r amgueddfeydd eraill yn dangos prosesau diwydiannol ac yn y blaen, ond y pwyslais yn Ffagan yw pobl. A nid jyst y storiau mae ni'n gyfarwydd yn nhw, ffyrdd pobl y fyw yn y gorffennol, pobl a'i hunaniaeth. Ond mae pobl yn dod na i ddysgu am bobl eraill. A maen nhw yn dymuno deall sut i ni wedi creu'r adeiladau yma, sut i ni wedi penderfynu gwneud pethau fel i ni, pa dystiolaeth sydd â ni yn gefen i'r arddangosfeydd. A'r peth pwysicaf oll i ni yw bod angen symud i gyfeiriad gadael i bobl i gyfrannu at y stori. Fel wedodd un o'r prifathrawon o gylch trelai, fel nepell o'r amgueddfa, mae'n bwysig bod pobl ifanc ar ardal na yn teimlo bod nhw'n rhan o'r stori, nid jyst yn ymwelwyr iddi. Felly, dyma, pwy sy'n dod i Ffagan? Mae lot fawr ohonyn nhw, mae hanner miliwn cyson ers i ni roi mynediad am ddim yn 2002. A mae rhan fwyaf yn nhw fel gwelwch chi, mae patrwm clir iawn ers 2002. Mae rhan fwyaf yn dod dros fisoedd yr haf o'r Pasg hyd at fis Medi. A'r bwriad yw cynyddu'r niferoedd sy'n dod yn y cyfnodau yma yn ei llochor i'r pegwna trwy gynnal digwyddiadau ac yn y cyfnodau yna, mwy o digwyddiadau yn y cyfnodau yna, a hefyd rhoi mwy o gynnig o bethau i wneud dan do iddyn nhw. Mae rhan fwyaf o bobl yn dod o Gymru, a maen nhw'n dod fel grwpiau teuluol. Mae teuluodd yn 56% o'n ymwelwyr ni yn dod fel teuluodd sy'n uchel iawn, a dylen ni ddim anwybyddu hynny. A mae plant o dan 5 mlwydd oed yn eitha uchel hefyd o gymharu ag amgueddfeydd eraill. Pobl ifanc yw'r broblem, pobl yn ei arddegau, mae pethau gwyllt yn nhw'n wneud mae'n debyg na dod i amgueddfeydd yn yr oedran na. Mae hwnna'n batrwm cyffredin trwy amgueddfeydd yn gyffredinol. Ond ni'n trio anelu at nhw hefyd.